puta mula jari na bolu duga dele lokko ya man to puta mula jari yoli asa suresh ko na toro do abattaraja alu lojo tu saraja asa di raja ro kaborno battu tiknero alu lo tu situ na toro ko saan nadagal takasma alu tamba tude saan na walon no maliak kumalon do terasomba do ibu di bimbi alu nanggal